مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله تعالى من الصالحين وقال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم قيل يا رسول الله وكيف نجدد إيماننا قال أكثر من قول لا إله إلا الله كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, patutlah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala Rabbul Izzat yang maha menciptakan, yang maha memelihara, yang maha memberi rizki kepada kita semua. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah tidur. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa mengawasi setiap gerak-gerik ciptaannya. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang memelihara daripada semuanya. Allah Subhanahu wa taala maha sibuk. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yaumin huwa fi sa'an. Seluruh makhluk yang ada di langit dan di bumi seluruhnya meminta kepada Allah dan Dia maha sibuk. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Maka Tuhan nikmat Tuhan yang mana yang kalian dustakan? Maka di atas mimbar yang mulia ini khatib berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada seluruh jamaah. Marilah sama-sama kita tingkatkan iman kita, takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya, menjalankan seluruh perintah-perintahnya, menjauhi daripada larangan-larangannya, dan menghidupkan sunnah-sunnah baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam sunnah ada kejayaan, di balik sunnah ada kemuliaan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa menghidupkan sunnahku, berarti ia cinta padaku. Barang siapa cinta padaku, maka dia akan bersamaku di dalam surganya Allah Ta'ala. Maka hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sudah masuk lagi awal daripada bulan Rabiul Awal. Yang kita pahami bulan ini adalah kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan ini juga difahami adalah bulan wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka di bulan ini fadilah yang paling utama, amalan yang paling utama adalah bersolawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak hidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam 24 jam dalam kehidupan kita sehari-hari. Ketika kita bangun tidur, mengucapkan doa, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika manusia tertidur diikat 3 ikatan oleh syaitan, maka ikatan yang pertama ketika manusia bangun tidur membaca doa ini,
Ikatan kedua terlepas apabila kita mengambil air wudhu. Dan ikatan yang ketiga terlepas apabila kita melaksanakan sholat. Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari hal yang terkecil, seperti ketika kita mau memasuki kloset atau WC, kamar mandi, jangan lupa kita ini masuk dengan kaki kiri, membaca doa di depannya, jangan di dalam. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Masuk dengan kaki kiri, tunaikan hajat sesegera mungkin, tidak berlama-lama dalam WC. Kemudian keluar dengan kaki kanan membaca doa ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba anil aza wa afani. Ini adalah doa-doa yang dicontohkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan menghidupkan doa-doa masnunnah, dengan menghidupkan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ulama katakan kita terhitung menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam 24 jam dalam kehidupan sehari-hari. Ketika kita naik kendaraan mau berangkat ke kantor, maka kita masuk kendaraan kita, apabila menaiki kita motor atau mobil, masuk kendaraan bismillah, duduk alhamdulillah. Maka ketika kendaraan berjalan membaca doa subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kemudian membaca alhamdulillah 3 kali, Allahu akbar 3 kali, kemudian menatap ke langit dengan senyuman. Ini adalah sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah, ini adalah perkara penting, mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. Dan sunnah terbesar selain dakwah ilallah, mengajak manusia kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu ketika beliau sallallahu alaihi wasallam masih di Mekah, berangkat dengan jubah putih, pulang ke rumah jubahnya sudah kotor dengan debu, bahkan tidak jarang dengan darah, karena pengorbanan dakwahnya beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin yang berbahagia, sunnah terbesar dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah salat. Salat yang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung menerima perintah ini bukan melalui Jibril alaihi salam, tetapi langsung menemui atau berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Maka hadirin yang berbahagia sidang Jumat rahimakumullah, salat yang kita lakukan apabila kita menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita wajib mengerjakan 5 waktu ini. Ketika kita ini laki-laki sudah balik, maka sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berjamaah di masjid awal waktu dan senantiasa tempatnya di azan dikumandangkan. Maka hadirin, ini adalah perkara yang besar. Salat ini adalah perkara yang besar. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menjaga salat 5 waktu, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keutamaan di 5 alam. Yang pertama, di alam dunia dia akan berkah rezekinya. Kemudian di alam kubur dia akan bebas dari siksa kubur. Kemudian di alam mizan dia akan menerima catatan dengan tangan kanannya. Kemudian di alam syirat dia akan meniti syirat secepat kilat. Kemudian di surga dia akan masuk surga tanpa hisab, tidak akan ditanya-tanya lagi. Kemudian dalam satu hadis yang lain dikatakan ada 15 azab yang diberikan kepada orang yang senantiasa meninggalkan sholat dengan sengaja. 5 ketika di dunia. Yang pertama, dicabut keberkahan umurnya. Keberkahan umurnya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ciri-ciri kesolehan wajahnya akan dicabut, sehingga wajahnya tidak ada kesolehan di dalam wajahnya. Kemudian yang ketiga, doanya tidak akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, apabila dia melakukan satu amal kebaikan tidak akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang berbahagia,
Apalagi yang kita lakukan kalau kita melaksanakan amal-amal yang kita anggap soleh, tetapi kita melupakan solat yang 5 waktu yang kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saking seringnya kita meninggalkan solat, maka kita tidak merasa berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat dapat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Maka hadirin yang berbahagia, 3 ketika mau mati diberikan oleh Allah Ta'ala azab. Orang yang sering meninggalkan sholat, dia akan mati dalam keadaan hina. Yang kedua, dia akan mati dalam keadaan lapar. Yang ketiga, dia akan mati dalam keadaan haus. Apabila diminumkan seluruh samudra, tidak akan menghilangkan hausnya. 3, azab ketika dalam kubur. Kuburnya akan menghimpit dia sehingga tulang rusuknya saling berceragah, saling bersilangan. Maka apabila kita pernah mendengar satu cerita yang ada dalam kehidupan kita, apabila kita menggali kubur, memindahkan kubur tersebut ke tempat lain, ada kubur yang tulangnya masih utuh dengan posisi yang masih normal, ada juga posisi tulang sudah berhamburan, nggak karuan. Maka itu tanda-tanda dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, dikubur, dinyalakan api yang membara untuk membakar orang tersebut siang dan malam. Kemudian yang ketiga, ini paling Masya Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala kirimkan ular yang bernama Suja'ul Aqra. Panjangnya 1 bulan perjalanan, kukunya dari besi, matanya dari api. Ular ini akan memekik berkata, wahai fulan, aku adalah Suja'ul Aqra, aku akan menyiksamu karena kamu melalaikan salat subuh hingga zuhur, zuhur hingga asar, asar hingga maghrib, maghrib hingga isya. 1 kali dibenamkan dalam 70 hasta, masuk ke dalam tanah, kemudian dicongkel lagi ila yaumil qiyamah, sampai dengan hari kiamat. Nauzubillah. Kemudian ketika dia bangkit, dia akan bangkit dalam keadaan Allah murka kepadanya. Dia akan bangkit dalam keadaan yang hina sekali. Kemudian dia akan disiksa dan dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Nauzubillah. Maka hadirin yang berbahagia, sudah berapa usia kita hari ini? Bagaimana kualitas sholat kita? Apakah kita mendengar azan langsung mendatangi masjid untuk sholat berjamaah? Apakah kita mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala ketika azan berkumandang? Apapun kegiatan kita tinggalkan untuk memperoleh ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang harus kita ajarkan kepada anak-anak kita. Anak-anak kita bukan dengan lisan saja kita bicara, wahai anakku ke masjid, tetapi bapaknya tidak berangkat ke masjid. Wahai anakku, ayo sholat, tetapi bapaknya tidak sholat. Maka tunjukkan dengan akhlakul karimah, dengan hidup yang nyata, keadaan yang nyata. Ketika azan berkumandang, berwudu dengan sempurna, ajak anak-anak kita yang masih kecil, walaupun dia nanti bermain-main di masjid, itu adalah pelajaran buat diri kita bagaimana mendidik anak secara Islami. Maka hadirin yang berbahagia, sudah saatnya kita bangkit, sudah saatnya kita bangkit dari keadaan yang terpuruk ini. Orang Islam harus yakin kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa salat mendatangkan rahmatullah, salat mendatangkan nusratullah, pertolongan Allah, salat akan mendatangkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan kebalikannya, apabila kita meninggalkan salat, maka akan mendatangkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita perhatikan berapa banyak di sekeliling kita, mungkin dari keluarga kita, mungkin anak kita yang meninggalkan sholat dengan sengaja, tetapi kita tidak ada kekuatan apa-apa untuk bisa menasihati mereka. Maka hadirin yang berbahagia, mari sama-sama kita ubah prinsip ini. Mari kita ubah daripada pemikiran kita ini. Bagaimana sholat kita jadikan maksud daripada hidup kita. Karena dengan sholat yang benar, dengan caranya Rasulullah SAW berjamaah di masjid awal waktu, di mana azan dikumandangkan, insya Allah akan mendatangkan keriduan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga masalah-masalah kita, masalah dunia, apalagi masalah akhirat akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua mati dalam keadaan husnul khotimah, mati dalam keadaan yang nikmat, sehingga dikubur nikmat, ketika dimizan nikmat, dihisab nikmat, masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala.
dengan kenikmatan yang luar biasa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah fatahil alim alladzi khalaqal insana bi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah al-hayyul hakim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmanur rahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-karim al-munsali alayhi wa innaka la'ala khuluqin 'azim wa ala alihi yatawaffahu bi fadlin salim wa ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله رب العالمين واعبدوا الله حتى يأتيك اليقين واعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات والذين بيننا وبينهم بالخيرات ربك ارحمهم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا والغلا والوباء والفحش والمنكر والسوء والمختلفة والسلام والميها ما ظهر منها وما بطن من بلدنا ومن كل المؤمنين إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اعتدلوا صوفكم فإن تسوية صفه من قامة الصلاة ورسرقت صف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم والحمد يا الله يا مولانا معبود. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم وتبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. حمدا شاكرين حمدا نائبين حمدا يافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم العظيم.